أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لي ولوالدي وللمشايخ ولأصحابكم بواجباتنا علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أمرنا بالاتحاد والاعتصام بحبل الله المتين ونهانا عن التفرق واتباع الهوى وبسبيل الظالمين من التعبيد أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين أشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين وصلي وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولولا نفر من كل فرقة طائفة منهم ليتفقهوا في الدين وقال النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين من بعدي أو كما قال صدق الله العلي العظيم وصدق رسول الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin sekalian, para kiai, para ustaz-ustazah yang saya hormati dan bermuliakan. Puji syukur alhamdulillah sedang bersama ke sakit ibu panggilan malih. Wonten ing majelis mulasarah utama muga ulama maos kita risalah Ahlussunnah wal Jamaah di Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Mugi-mugi mulasarah kula panjenengan sami nuwuhaken nurul ibadiyah, cahaya ketersambungan rohani antara antawis kula panjenengan kalian para guru yang sampun nitipaken pengertosan lan ilmu sehingga kula panjenengan sami pantes lan dipantesne munasabah kalih para beliau ulama-ulama sholihin, para guru khususipun Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Lan mugi-mugi anggenipun kula panjenengan sami ikhyaul ilmi dadosaken wasilah sebab anak turun kula panjenengan sami nggih demen dumateng ilmu, demen dumateng ahli ilmu. Dipun dadosaken dipun kumpulaken kaliyan para ahli ilmu. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu wasallam tetap kita aturkan kehadirat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alamana wa masyayikhina nafhuna hada sahibatul awal al-musharraf alladhi dhahara fi habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kula panjenengan sami dipun paringi rezeki saged mahabbah beliau, dipun paringi rezeki nadra wajhi walau fil manam saged ningali wajahe senajan to wonten ing sajroning mimpi. Lan mugi-mugi kula jenengan sami dipun dadosaken ahli syafaat. Para sedaya pembahasan yang lalu kita sampai pada pembahasan wa minhum rafidiyuna, di antara ahli bid'ah yang menyimpang dari Ahlussunnah wal Jamaah menurut Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari adalah mereka-mereka dari golongan Rafidhah.
golongan Rafidhah ini mereka tidak segan-segan melaknat para sahabat, terutama Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman yang dianggap mengkhianati daripada wasiatul imamah. Wasiatul imamah yang diwasiatkan Rasulullah kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Padahal hadis yang menyatakan itu tidak ada dan tidak pernah ditemui, sehingga kalau memang benar bahwa ada wasiatul imamah, wasiatul khilafah kepada Sayyidina Ali, mestinya sahabat-sahabat yang masih hidup pada waktu itu ini pasti akan menyampaikan. Tapi kenyataannya tidak ada sahabat yang menolak tentang penunjukan Sayyidina Abu Bakar Siddiq sebagai khalifah Rasulullah yang pertama. Dan perlu kita pahami bahwa Syiah itu terbagi banyak cabangnya, banyak sektenya. Dan pangkal daripada kemunculan Syiah itu sebenarnya adalah Abdullah bin Sabah bin Salul, yang mana Abdullah bin Sabah bin Salul ini merupakan seorang pendeta Yahudi yang rupanya mempunyai misi untuk merusak Islam dari dalam. Bahkan sampai hari ini pengaruh-pengaruhnya juga masih besar. Dan itu ternyata efektif. Makanya Rasulullah mengingatkan, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih walakin mahzubun bil muslimin. Islam itu luhur dan kita yakin bahwa tidak ada yang lebih mulia daripada Islam. Tapi keluhuran Islam itu mahjubun bil muslim. Mereka, kemuliaan Islam itu tertutupi oleh orang Islam itu sendiri. Makanya sebagian ulama-ulama yang sikoh, sebagian ulama-ulama yang rosyih, ulama-ulama tasawuf kadang-kadang tuh malu mengakui dirinya sebagai orang Islam. Itu kadang-kadang malu. Hal antum muslimun, sahabat-sahabat mengatakan hal antum muslimun, insya Allah. Dan jawabannya insya Allah. Lek menurut ulama-ulama fikih tidak boleh mengatakan insya Allah saya Islam, itu tidak boleh. Yo Islam begitu. Hal antum muslimun? Nah, anak muslim. Kutung genah. Niku lek napa niku lek menurut ulama-ulama fuqaha ya ahli fikih. Dan emang ilmu zahir itu kadang-kadang tidak sama dengan ilmu batin. Makanya juga termasuk kemarin itu persoalan Rebo Bekasan ya. Dan Rebo Bekasan itu sebenarnya sampai hari ini belum tuntas. Maksudnya belum tuntas bagaimana? Ikhtilaf baina ulama fikih dan ulama ahli kasaf, ahli hikmah. Oleh karena itu bagi mereka-mereka yang luas keilmuannya, ya tetap dilaksanakan, menghindari ikhtilaf, tetap dilaksanakan Abudiyah Rebo Bekasan, tapi dengan menghindari niat usolli sunatas safar, usolli sunatas safar, sholat Rebo Bekasan. Makanya di sana niatnya boleh sholat hajat, boleh sholat yang masru'ah lah, selain yang masru'ah. Nah, kalau sholat Rebo Bekasan nanti bahkan Hadratus Syekh sendiri mengatakan kalau ada orang sholat Rebo Bekasan itu bid'ah dolal, mengatakan bid'ah dolal, karena memang tidak ditemui satu hadis pun yang berbicara tentang sholat sofar atau sholat Rebo Bekasan. Nah gitu. Sahabat-sahabat sekalian, para jamaah sedaya yang dihormati, bahkan sampai hari ini orang-orang Rafidhah ini kalau sholat Jumat mencaci maki Abu Bakar, mencaci maki Umar, mencaci maki Utsman itu menjadi rukun khutbah. Jadi rukun khutbah.
luar biasa. Dadurkun khutbah. Dadi Jumatane umpamane awake dhewe niku munggah jam 11:30. Niku kenthong-kenthong wis mulai jam 10. Jadi selama 2 jam niku pidato khutbah wis isine mencaci maki Sayyidina Abu Bakar, mencaci maki Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, mencaci maki Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Kenapa kok Sayyidatina Aisyah disangkut pautkan? Karena Sayyidatina Aisyah pernah melawan Sayyidina Ali dalam perang Jamal. Dicaci maki habis. Nah, makanya golongan-golongan tasaddud, tatorruf itu salah satu ciri-cirinya ya, yaitu mudah mencaci maki, mudah menvonis, mudah ya mudah mencap lah lawan politiknya, lawan pemikirannya sebagai orang munafik, sebagai orang kafir, murtad, padahal untuk melabeli seseorang itu munafik saja ini perlu kajian yang sangat mendalam, apalagi melabeli kafir khususnya itu harus ada kajian yang sangat mendalam. Sahabat dan jamaah sedaya yang hormati, monggo kita lajengaken selanjutnya nggih. Yang pertama Syiah Rafidhah. Syiah Rafidhah. Hari ini di dunia Islam ini dihantui dengan pertarungan besar antara Syiah dan Wahabi, dan Ahlu Sunnah wal Jamaah ada di tengah-tengah di antara mereka itu. Makanya babak belur tenang maksudnya di tengah-tengah wong tukaran, kadang-kadang yang kena kamplong barang seperti itu. Itu Ahlu Sunnah wal Jamaah itu. Nah, dan semuanya itu hanya bisa dilawan dengan modal ilmiah. Kalau kita tidak membekali diri dengan modal-modal ilmiah, kentir Pak. Kentir pasti hanya di dalam arus permusuhan antara Wahabi dan Syiah ini. Dan mari kita lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala nafa'allahu bihi wa qawlihi wa bi asrarihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum lan iku setengah saking rijal. Rijal yang mana ya? Rijal yang kemana itu? Iku ibahiyun, golongan kang gampang ngolehake apa wae. Mungkin liberal ya ini ya. Mungkin liberal. Wis pokoke oleh, apa wae oleh, wis pokoke kowe gelem kowe doyan oleh. Piye hukume kodhok? Kowe doyan ora doyan oleh. Piye hukumnya khamr? Misalnya seperti itu. Hukumnya minuman keras bagaimana? Lha kowe doyan ora doyan? Oleh ngoten. Jadi serba boleh. Ini berbahaya kan gitu. Sehingga tidak ada kepastian hukum. Nah gitu. Yaquluna padha ngucap sapa ibahiyun innal abda. Ini yang paling pokok dari pendapat mereka. Innal abda sak temene kawula iku idza balagha nalikane wis tumeka ya abad ghayatal mahabbati ing katoke demen. Ing katoke demen wasofa lan bening apa kalbuatine abad minal ghaflati sing lali. Waktaro lan milih sapa abad al iman ala kufri ngatasi kufur al kufroni lan tegese kufur. Sakoto mengko gugur anu sing abet apa lamu perintah wan nahyu lan larangan. Menurut mereka bahwa apabila seseorang itu sudah sampai pada puncak mahabbah, puncak rasa cinta, bersih hatinya dari segala bentuk ghaflah dan bersih hatinya dari bentuk kekafiran, maka menurut mereka ini mereka sudah bara'atus syariah, terbebas dari syariat lewat kode koyo ngeten niki. Menurut mereka ini yo banyak yang terpengaruh bahkan di antara kita. Biasanya sing terjun ning dunia tasawuf, biasanya sing terjun ning dunia thariqah tapi tanpa ada bekal syariat. Bahaya makanya bahaya. Loh, thariqah itu apa sebenarnya? Apa enggak boleh? Justru thariqah itu dianjurkan bagian dari upaya metode memahami
memahami Islam secara utuh thariqah. Tapi jika thariqah tidak dibekali dengan ilmu yang mumpuni, ilmu syariat yang kuat, maka wakhiruhu zindikun kan gitu kan? Maka pada akhirnya akan terjebak kepada kezindikan. Ya niku zindik. Akhirnya wis gak gelem poso, akhirnya wis gak gelem sholat, wis gak gelem nglakoni syariat itu akhirnya. Karena rumangsa wis apa? Safaul qalbi, hatinya sudah bening. Merasa sudah bening. Hatiku lho wis bening, hati wis resik, hatimu cek kotor ngono, nglakoni syariat ngono. Ngaku-ngaku bening. Jadi akhirnya semuanya serba boleh. Wis pokoke doyan oleh akhirnya gitu. Pokoke doyan. Dan ini umpamanya dipikir Kanjeng Nabi ini kan puncaknya. Puncaknya mahabbah ini kan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi syariatnya cek kenceng. Salatnya sampai abuh sukune. Dan seterusnya. Bahkan pernyataannya yang terkenal lau sarobat Fatimah tu binti, apabila Fatimah itu mencuri, Fatimah anak putriku itu mencuri, maka akan aku potong sendiri tangannya. Artinya bagaimana? Penegakan syariat itu tidak boleh diabaikan. Walaupun ngaku ini sudah sampai pada pangkat kaya opo wis pangkate Rasulullah sing nglakoni syariat, sing nglakoni undang-undang. Lho kowe iki moro-moro enek ibahiyun koyo ngeten iki. Cuman biasane niki nggih ngoten niku. Biasane itu yang tenggelam di ibahiyun itu orang-orang yang mendalami tasawuf, mendalami thariqah, tetapi kurang dibekali dengan ilmu syariat. Memang asik Pak belajar thariqah, itu asik. Belajar tasawuf niku asik. Wis pokoke atimu dhewe soalé punjere. Atimu dhewe. Sing penting ati, boleh hati ya. Dasarnya apa? Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila asamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah tidak melihat rupamu, tidak melihat fisikmu, tetapi Allah melihat hatimu. Ya berarti hati kok. Jadi pinter omongnya. Ora sampe bahaya seperti itu. Mulane kenapa orang berthariqah itu harus ada guru, harus ada gurunya. Kudu baiat. Kudu duwe mursyid. Kula nate tangleti, apakah bisa hari ini ditemui seorang mursyid dengan kriteria mursyid yang 17 kriteria mursyid. Mursyid itu kriterianya 17. Hafal Quran, sak tafsire, hafal hadis, hafal syariat wis manteng. Berarti artinya bagaimana? Orang ketika sudah sampai pada tataran itu berarti syariatnya sudah selesai gitu loh. Maksudnya selesai niku napa? Maksudnya selesai sudah paham betul, sudah nggak belajar lagi. Belajarnya hanya pada tataran kasus per kasus. Nah niku. Lho durung-durung ora tau ketok mondok, ora tau ketok belajar Fathul Qorib, ora tau ketok belajar Fathul Muin, ora tau ketok belajar Fathul mur-mur dadi mursyid. Kuwi opo ya rusak kabeh, Pak. Rusak kabeh. Tapi celakanya masyarakat kita itu lebih senang berthariqah secara instan. Mulai dijak ngaji ngene iki angel, tapi dijak istighosah kok sampean tingali. Dijak zikir, dijak wiritan, seneng. Karena apa? Itu asik gitu loh, Pak. Asik memang. Tapi lek boten dibarengi dengan ilmu, maka zikir itu akan membakar jiwa mereka. Karena zikir itu pada dasarnya sifatnya itu panas. Zikir itu pada dasarnya panas. Makanya harus ada balancernya, harus ada penyeimbang. Apa penyeimbangnya? Ya ilmu. Nah kemarin tuh yang terakhir hebat itu kan orang yang ngaku nabi, ini Ahmad Musaddiq dengan gavatarnya itu ya. Ahmad Musaddiq dengan gavatarnya. Beliau itu kan guru olahraga di sebuah SD atau SMP. Guru olahraga. Hanya saja itu kelihatan khusyuk, seneng wiritan. Pas nalikane wiritan ditekoni
ngaku malaikat Jibril dikei wahyu. Wah, percaya. Percaya. Akhirnya dia mengaku sebagai nabi. Ngono kuwi pengikutnya gafatar Bapak 20.000 lebih. Pengikut setianya 20.000 lebih. Dijaluki pajak, dibaluki jizyah wis mooy. Awake dhewe iki dijaluki urunan TPQ 10.000 ngono. Sak wulan pisan sambate masalah. Insyaallah. Enek kiai ini mbang ngono ayem ae bane kiai ini duwe akeh. Kula ning gumun kenapa hal yang seperti itu tuh begitu menciptakan apa itu kelompok-kelompok yang militan gumun kula niku. Awake dhewe iki jenenge didik mulai cilik sampai mulai ikra riyen ikra nggih. Mulai ikra 1 saiki mulai qiraati. Mari ngono lulus qiraati, mari goripe yo mari. Ya wis ora kelingan ustaz blas sih. Gitu nggih? Ora kelingan ustaz blas. Ya terus bagaimana akan bisa tercipta militanisme di kalangan mereka? Enggak akan mungkin. Ya urusan ngono. Santri-santri ngene iki. Santri-santri wis metu teko pondok, akeh lali karo pondoke. Akeh lali karo pondoke. Itu omongi paling ndak sak ulan pisan ku ziarah ta ning makom makbaroe gurune. Ngono ki ya ora. Mulane kula ning gumun. Kenapa itu bisa? Masya Allah ya Rabbul Alamin. Nah, ini. Jadi mereka beranggapan bahwa jika sudah sampai pada puncak mahabbah, puncak cinta kepada Allah, kemudian terbebas dari ghaflah, nah, kemudian dia memilih iman daripada kufuran, maka dia gugur daripada melaksanakan syariat. Perintah dan larangan itu hanya bagi mereka yang apa itu? Yang belum sampai pada puncak mahabbah. Lah, dirose ngoten. Wala yudkhilhu lan ora nglebokake abet sapa Allah annaro ing neraka birtikabil kabairi krana nglakoni dosa gedhe. Walaupun dosa besar orang seperti itu menurut syariat, maka dia tidak akan dimasukkan neraka. Bahaya mboten niki? Bahaya. Jadi orang seperti ini menurut mereka walaupun dosa besar itu tidak dimasukkan neraka. Inzana insaroko, walaupun dia pezina, walaupun dia apa itu pencuri, tukang korupsi, tukang tipu dan sebagainya. Nah, wabadum utawi setengahe ibahiyun. Wabadum utawi setengahe bayu yakul padha berucap inna sak temene kelakuan tas kutu gugur anu saing abet apa al ibadatu ibadah adzahiratu kang basa zahir. Ibadah-ibadah lahir gugur kabeh. Mereka ibadah itu wis batin tok. Batin tok. Akhirnya jadi aliran batiniyah ya ngene. Jadi aliran batiniyah. Ibadah cukup batin tok. Nah, temen iki kan enten to, nggih. Teng wetan. Contoh banyak bisa. Sejati. Nah, golongan ngono-ngono kuwi. Lek menurut kula padheke rasa-rasen salat. Padheke ora wani luwe Ramadan. Alasannya seperti itu kula. Masya Allah. Watakun lan ono apa ibadah itu ibadah abad. Ikut tafakur, ikut tafakkaro, mikir-mikir. Wataksinal akhlaki lan bagusi akhlak al batinati kang bangsa batin. Al batina al akhlakil batinah kang wataksinal akhlaki lan bagusi akhlak al batinati kang batin. Kala ngendika sapa As-Sayyid Muhammad fi Syarhil Ihya ing dalem sarai kitab Ihya.
Wa dautai qauliku kufrun kafir. Wazandaqatulan zindik wa dolalatul kesasar. Jadi kalau ada orang yang berpendapat seperti ini, ulama-ulama sepakat termasuk salah satunya itu adalah Sayyid Muhammad di dalam syarah Ihya'nya sudah dihukumi kafir dan zindik serta sesat. Walakin lan tetapi nih al-ibahiyun golongan ibahiyun iku maujuduna padha wujud min qadimi zamani saking kunone zaman dulu. Juhalun kang bodoh-bodoh, dolalun pun kang kesasar. Laisa kang ora ana iku lahum kedue bakiyun apa roksun pemimpin. Ya'lamu kang weruh al ilma ing ilmu asyari kang bangsa syariat. Kama yang bagi. Kama kaya barang yang bagi kang sayukjaya. Jadi ibahiyun itu nopo dikatakan di sini ada pada masa lampau. Ciri-cirinya mereka tidak memiliki ilmu syariat. Wa minhum lan iku setengah kang rijal manute wong kolah kang ngucap binatasi khil arwahi kelawan nitise pira-pira roh. Jadi nitis wang tikoli halan ngali arwah abadal abad ing dalem sak lawas-lawase fil ashkhasi ing dalem pira-pira awa-awaan takhruju metu min badanil akhar saking badan kang weneh min jingsi saking jenis akhar au ghairihi utawa liyane akhar. Jadi aliran apa nih? Reinkarnasi. Nah, inkarnasi ini terpengaruh oleh paham Hindu Buddha. Terutama Buddha nih sing paling kental paham reinkarnasinya. Mudah-mudahan dilahirkan kembali ya gitu ya. Dilahirkan kembali dalam bentuk yang lain. Itu paham reinkarnasi. Wa za'amala nyono sapa aula iman. Inna ta'dzibaha sak temene dek siksane arwah watan imialan oleh diparingi nikmate arwah fiha ing dalem ashkhos fiha ing dalem ashkhos mbak rujuke ning ndukur bi khasabi zakaiha iku kelawan milang-milang bersihe arwah wa khubsialan kotori arwah. Jadi namanya siksaan dan kenikmatan itu tergantung dari bersih dan kotornya arwah. Kala ngendika sapa Asy-Syihabu Al-Imam Syihab Al-Khafazi fi sarhihi ing dalem sarai Imam Syihab ala Syifa ing atase kitab Asy-Syifa. Waqat kafaruhum lan teman-teman ngufurake ing mandi yo man iku mau qala binatasi khil arwah sapa ahlu syar'i ahlu syariat lima krono barang biantep ing dalem ma min takdzibillah saking oleh napa saking oleh ngorohne Gusti Allah wa rasulihi lan utusane Allah wa kutubihi lan kitab-kitabe Allah. Mereka menjadi kafir karena mereka tidak percaya dengan Allah Subhanahu wa taala
tidak percaya dengan rasulnya dan tidak percaya dengan kitab-kitabnya. Jadi aliran reinkarnasi. Wa minhum lan iku setengah kang rijal mau te wong kola kang berpendapat iman bil khululi kelawan khulul. Apa khulul? Khulul itu ya meh padha karo nitis. Cuma secara spesifik khulul itu nitise Gusti Allah ning wong suwiji-wiji. Nitise Gusti Allah ning wong suwiji-wiji. Jadi wong kuwi dianggap titisane Gusti Allah. Dianggap titisane Gusti Allah. Wal ittihati lan manunggaling kawula Gusti ittihad. Paham hulul dan ittihad. Wa mutaiman iku jahalatun. Pira-pira wong bodho iku jahalatul mutasawwifati. Wong-wong bodhone ahli tasawuf. Ahli tasawuf niku nggih akhirnya karena yang diolah itu adalah batin ya nanti akhirnya akan akan terpengaruh dengan aliran-aliran reinkarnasi, pemikiran-pemikiran reinkarnasi, pemikiran-pemikiran ibahiyun tadi itu. Yaquluna padha ngucap sapa man annahu ta'ala sak temene Allah Subhanahu wa taala iku al-wujudul mutlak, wujud mutlak. Wa in ghayarahu wa inna ghairahu lan sak temene liyane Allah iku layat tasifu ora persifatan ya ghair bil wujudi kelan wujud aslan ing dalem asline. Nah niki kemarin kan geger ya masalah wujud ya. Masalah wujud sing sebenarnya pidato lama dari Yai Said Aqil Siraj bahwa di Quran itu tidak ditemukan sifat wujud bagi Allah. Yang ada tuh innallaha sami'un basir, innallaha latifun khabir, innallaha syai'in qadir ngono-ngono. Tapi wujud tidak ada. Gue geger. Nah, ini juga ada bahwa paham hulul ittihad itu didasari oleh bahwa wujud mutlak itu adalah Allah, sementara ma ghairullah selain Allah itu wujudnya bukan wujud yang asli. Awake dhewe wujudnya bukan wujud yang asli. Maksudnya ini pripun? Wujudnya awake dhewe iki krana diwujudne. Hatta idza qalu. Nah, kemudian mereka kebablasan sayangnya. Hatta idza qalu sehingga padha berpendapat ya man. Al insanu tawi insan iku maujudun wujud. Fa ma'nahu mongko te maknane qaul iku annalahu. Sak temene kedue insan iku ta'alluqon. Hubungan bil wujudil mutlaqi kelawan wujud mutlak. Wa huwa utawi wujudul mutlak iku Allah taala, Allah Subhanahu wa taala. Qala ngendika sapa Alamah wong kang banget ngalime Al-Amir fi khasiyati Abdus Salam ing dalem kitab khasiyae Syekh Abdus Salam. Wa wa taikul iku kufrun kafir sharihun kang nyoto. Wala khululalan ora ana khulul, wala ittihadalan ora ana khulul, wala ittihadalan ora ana paham ittihad. Fa in waqa'a mongko lamun tumiba min akabir auliya'i saking penggede-penggedene para pira-pira wali. Apa ma barang yuhamu kang aweh nyipta apa ma. Apa zalika ma awala mongko den takwil apa ma bima kelawan barang yunasibu kang mantesi kang nyocoki ma. Terus bagaimana apabila
dijumpai di kalangan para akabir aulia, di kalangan penggede-penggede para wali, paham atau ucapan-ucapan yang seolah-olah itihad atau hulul. Contohnya ucapan Syekh Muhyiddin Ibnu Arabi yang mengatakan laisa fi jubbati illallah. Bagaimana jika ada mengatakan seperti itu? Tidak ada yang dalam jubah ini kecuali Allah. Nah, berarti yang namanya dalam jubah berarti kan dirimu. Berarti dirimu itu mengaku Allah. Sementara Syekh Muhyiddin Ibnu Arabi ini termasuk min akabiril aulia, termasuk penggede-penggede para wali, tapi ucapannya seperti itu. Maka menurut Syekh Abdus Salam, ucapan-ucapan mereka itu harus ditakwil dengan sesuatu yang bisa dipahami. Karena emang apa, Pak? Sesuatu yang dirasa, sesuatu yang masuk ke dalam rasa ini kadang-kadang memang tidak bisa diwakili oleh kata-kata. Orang mengatakan cinta, wakilnya cinta itu apa kata-kata cinta? Makanya cinta itu idza kasurul kalama, apabila terlalu banyak omongan maka justru itu bukan cinta. Karena cinta itu rasa, gitu. Cinta itu rasa. Mulane lek cinta itu ora usah kaken I love you, langsung lamar ngono lho. Lamar ngono, ora usah kaken ngomong I love you, ora usah. Bolak-balik niku pek karo dek iku panggah disikan. Disikan pek niku ndedeki ae ora dadi dak. Jadi padha ngene. Niki lek dibahas sumber ngene. Para jamaah sedaya lan jadi ini perdebatan ulama-ulama yang ngantos dugi kaya ngoten niku. Jadi umpama enek uang, tapi umpama sing ngomong yang biasa-biasa, tidak terkenal keilmuannya, tahu-tahu kok ngomong seperti itu. Nah, itu jelas batil itu. Karena tidak masyhur tentang keilmiannya. Umpama sing ngomong ini Kang Roni ya berarti perlu dipertanyakan. Ada apa? Nah, itu masih waras apa? Mesti ngoten. Tapi apabila yang mengucapkan akabir aulia maka fa'awwala, maka ditakwil. Maka ditakwil dengan sesuatu yang benar. Kama kaya barang ya ko tumiboma minhum saking akabir aulia fi wahdatil wujudi ing dalem paham wahdatil wujud, karena mereka sudah pada makom fana. Karena mereka sudah pada makom fana. Fana niku napa? Fana niku ora enek aku ki sapa, sampai aku sapa ki ora ngerti. Sampai aku ki sapa ki ora ngerti. Nah, makanya kadang-kadang orang-orang yang ada orang yang ketika pada makom fana itu pada posisi beliau itu paham ilmu syariat. Tapi ada juga pada posisi tidak paham ilmu syariat, tapi ditarik oleh Allah secara tiba-tiba sehingga hilang akal. Biasanya yang nomor 2 ini jenenge jadab. Jadab lho jenenge jadab nang nggih. Jadab. Majdub, ditarik secara paksa oleh Allah sehingga dia lupa dengan dirinya sendiri. Mulane potongane wis potongan edan. Potongannya pun potongan edan karena dia lupa dengan dirinya sendiri. Dia lupa dengan dirinya sendiri. Ini pembahasan ngeten iki sing rada jembar niku teng kitab Iqadul Imam Syarae Al-Hikam. Masalah kaya ngeten. Jadi umpamane enek wong kaya ngene didelok dhisik ya. Wong kuwi ahli syariate piye, sejarah syariate ya dan seterusnya. Apabila tidak terkenal apa itu sebagai ahli syariat atau itu seperti itu, nah ini perlu diambil lagi. Kakau libadihim koyo ucapan setengah akabil aulia.
Ma fil jubati lho lah niki disebutne. Ma fil jubati ora ana iku ing dalem jubah illallah angin utawi Gusti Allah. Aroda kemudian takwilnya bagaimana? Aroda ngersakake anama ing sak temene barang. Fil jubati ing dalem jubah. Bal wal qauni balik lan ing dalem alam kulluhu ya sekabehane la wujuda ora ana wujud ora ana sifat wujud lahu kedue ma illa billahi angin kejaba kelawan diwujudne Gusti Allah. Penyadaran sesadar-sadarnya bahwa apa itu semua yang wujud itu diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi dengan penuh kesadaran. Penuh dengan kesadaran ditakwil kados ngoten niku. Waqala Waqala lan ngendika sapa Muhammad Asfaroni fi Lawaihil Anwari ing dalam kitab Lawaihul Anwar. Iku min kamalil irfani. Iku setengah saking sempurnane makrifat. Suhudu abdin utawi ningaline kawula warobin lan pangeran. Wa kullu arifin utawi saben-saben wong kang ahli makrifat. Iku nafyu suhudin napa kang nafeake ningali iku nafyu suhudil abdi nafeake ningali kawula fi waktin ing dalam siji wektu ma endindine wektu falaisa mongko ora ana wa iya wektu iku bi arifin kelawan wong kang ahli makrifat. Artinya pripun? Orang ahli makrifat itu tidak pernah melihat Allah, tidak pernah melihat selain Allah, tidak melihat selain Allah. Jadi selalu saja bahwa orang-orang ahli makrifat itu langsung yang dilihat itu adalah Allah wujudnya, Allah wujud perbuatannya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Makanya mereka mengatakan ahli makrifat itu yang dilihat itu adalah, yang difikirkan itu adalah perbuatan apa yang Allah lakukan saat ini, perbuatan apa yang dilakukan oleh Allah saat ini. Beda lek kawula ning makom syariat. Ya kalau orang pada makom syariat, saya akan melakukan apa? Yang dipikir ngoten. Cik ruwet sih cik mikir, aku apa nyapo. Tapi lek wong wis ahli makrifat, Gusti Allah lagi nyapo. Dadi Gusti Allah mau dipikir nih, Gusti Allah. Padha kalih nalikane debabe Imam Abu Hanifah kalih seorang yang ahli filsafat pada waktu itu. Apa akhir daripada perdebatannya? Sampunipun ulama apa itu orang ahli filsafat pidato habis, kemudian gantian dengan Imam Abu Hanifah yang pada waktu itu masih umur belasan, 12 atau 13 tahun, menghadapi seorang syekh ahli filsafat. Pertanyaan yang terakhir daripada ahli filsafat ngapa? Kalau emang kau benar-benar ahli ma'rifatullah, makrifat kepada Allah, katanya saya, terangkan kepada saya, apa perbuatan Allah hari ini? Apa perbuatan Allah sekarang ini? Napa jawaban Imam Abu Hanifah? Perbuatan Allah sekarang ini adalah Allah menaikkan saya dan menurunkan Anda. Enak nggih? Allah menaikkan saya dan menurunkan dan menjatuhkan Anda. Jadi saya tahu nih, saat ini perbuatan Gusti Allah apa? Ngubah nih lambe ngaji kitab risalah, perbuatan Gusti Allah. Kode karo ngoten niku. Artinya pripun Pak? Obahe lambe niku ora kok krana obah-obah dhewe. Nanti ngoten. Niku lek pun sifat fana. Nah,
Para jamaah sedaya ngormati. Tapi lek durung duwe sifat fana ya kudu belajar supaya iso lapan niku ngobahne lambe. Kanggone wong kaya ngono kuwi enggak perlu belajar. Kanggone wong sudah sampai pada tataran fana itu tidak perlu belajar karena apa? Lambe supaya iso ngomong nek ilmu kuwi sing ngobahne ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula niku lek pas nalikane ngaji. Umpamane ngajine niku kula konsep terenten. Kula tulis kula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan seterusnya sampai wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngoten niku malah ora metu, Pak. Nyekel mik ini malah ora metu, mbok hilang kabeh, konsepnya itu hilang. Konsep ini hilang. Konsepnya. Nah, akhirnya ini menjadi sebuah keyakinan ya Allah. Jenenge lambe wis ditata mulai wengi aneh. Sok mbene ngomong niki, munggah podium nyekel mik ilang kabeh. Dadi sak metu-metune wis. Akhirnya sak metu-metune akhirnya. Lha ngoten. Sak metu-metune. Masya Allah ya Rabbal Alamin. Jadi hari ini maksudnya itu nyata bagi kita bahwa kita itu tidak bisa berbuat apa-apa dan tidak bisa merencanakan apa-apa. Allahu fa'alun lima. Allah lah yang maha berbuat terhadap apa yang dikehendaki. Ngoten. Niki wis tenggelam dalam bihar tauhid ngoten niki. Urip niku ayem, Pak. Urip niku ayem. Karena sing disawang Gusti Allah. Karena Gusti Allah itu maha baik. Karena Gusti Allah itu maha baik. Akhirnya apapun dianggap baik, ngoten. Sugih ya dianggap ini kebaikan Allah Subhanahu wa taala, ora kok krana patenge megawe. Melarat ini ya kebaikan Allah Subhanahu wa taala. Nyapa aku kok digawe bangkrut karo Gusti Allah. Karo Gusti Allah ki sayang karo aku. Sok ben ning akhirat ben hisabe ora suwe-suwe ngono. Husnudzon terus ning Gusti Allah nih. Ora wani suudzon. Mboten kok ora wani karena memang tidak ada dalam pikirannya, dalam pikiran orang yang sudah fana ini bahwa ada kejahatan dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Dadi wong koyo ngene iku ora gampang nyalah-nyalahne wong. Ora gampang nyalahne wong. Lah kula jenengan sami kan mboten. Biasane nek masalah niku sing disalahne niku wong dhisik. Ini kok seperti ini gara-gara ngeluh ini. Wah, gara-gara kamu ini semua bisa jadi seperti ini. Wah, dia kan rata-rata ngoten niku. Niku nduduhne lek awake dhewe cek seneng karo nafsune nafsune dhewe. Penting. Nah, saya karo. Nah, niku. Wa inna ma huwa mestine utawi arif bidzalikal waqti ing dalem mengkono wektu iku sahibu khalin kang anduweni tingkah wa sahibul khali utawi kang duweni tingkah iku sakranun wong kang mendem la tahqiqa kang ora iso nyatakake nggih indahu ana ing sandinge sahibul hal fadhahara nuli pertelo mimasing barang zakara kang nutur apa kang dzukira kang den tutur apa annal murad sak temene perkara kang den karepake biwahdatil wujudi kelawan wahdatil wujud wal ihtihati lan tunggal fi madhabil qaumi ing dalem madhabe ahli tasawuf iku laisa ora ana yang murad iku ala dzahiril mutawahhimi ing atase dzahire panyip dzahire den salah cipta wa idza kanat lan nalikane ana apa abadatul ausani sapa abadatul ausani pira-pira wong kang nyembah brahala yaquluna ngucap mana buduhum ora nyembah ing ausan illa liyuqarribuna angin kejaba marekake ausan ilallahi maring Gusti Allah zulfa ing derajat kang marek walam yaqulu. Nah, niki ucapan mana budung illa yuqarribuna ilallahi zulfa
niki ucapane sinten? Jane sinten? Wong kafir Quraisy. Lha kowe iki jere wong kowe iki percaya sing nyiptakne langit bumi Gusti Allah. Ngono. Wong kowe iki percaya sing nyiptakne langit bumi Gusti Allah. Wong musyrik niku, musyrik wong jahiliyah kafir Quraisy niku takoni Man khalaqas samawati wal ard? Siapa yang menciptakan langit dan bumi? Allah. Berarti jawaban mereka Allah. Tapi lihat terus nih, limada ta'budunal asnam? Kenapa engkau menyembah berhala? Jawabannya nih, kita tidak menyembah berhala kecuali sebagai tawasul, sebagai tawasul untuk mendekatkan mereka kepada Allah. Ucapan mereka ngoten niku. Tapi kenyataannya mboten kaya ngoten niku. Tapi kenyataannya mboten kaya ngoten niku. Walam yaqulu lan orang ngucap iya abdah. Hum utawi ausan iku Allah kaifa kali kepriye yudon den nyono apa zalika wahdatul wujud bil arifina kuwe wong-wong sing ahli makrifat wa innamal muradu qaulil arifi lan angin mestine ucapane wong ahli makrifat wa ilmuka anna kullal amri wal ma'nal musamma bitihadi wa ilmuka lan weruh panjenengan wan weruh sira anna kullal amri sak temene saben-saben perkara iku amri urusan ingsun huwa iyakul iku al maknane al musamma kang den arani ya makna bitihadin kelawan tunggal jero niki nggih wangel maknane niku wangel. Nah niku. Wala budalan ora kena inda kulli muslimin mungguhe saben-saben wong Islam min khaddin sing bagian fi hadzal maqami ing dalem ikilah maqam wa intafawatu senajan to padha beda-beda ya muslim. Jadi teng mriki sebuah makom dan keyakinan tentang bahwa tentang makna daripada ta'alluqul wujudil mutlaq ila ta'awudu ta'ala wujudil min wujudil napa niku ta'alluq wujude menungso, ta'alluq wujude makhluk teng Gusti Allah niku bukan ta'alluq sebagaimana apa yang disampaikan oleh orang-orang zindik, orang-orang wahdatul wujud. Dan ini menjadi sebuah pembahasan yang sangat krusial karena kalau orang tidak menguasai betul tentang ilmu tasawuf seperti ini malah bisa tersasar kemana-mana kados ngeten iki. Muga-muga nggih kula jenengan sami dipun slametaken. Saeng akidah-akidah ingkang dolalah, akidah ingkang nyasaraken lan muga-muga kula jenengan sami tetep paringan istiqomah ala thariqah Ahlussunnah wal Jamaah. Muga-muga kula jenengan sak keluarga, sak anak turun kula jenengan menjadikan ahli salam wa sa'adah dunya ngantos dunya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Ya. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi fanfa'na bi barakatihi wa atina husna bi hurmatihi wa atina bi barakatihi wa atina Rabbana zalamna anfusana wa in taghfir lana wa tarhamna lanakunanna lana dhunubana wa la ilaha illa anta subhanaka wa ta'ala Rabbana zalamna anfusana wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama Allahumma ij'alna wa ahlana wa auladana wa dhurriyyatana wa talamizana wa jama'atana wa qaumana min ahli ilmi wal khair wa ahli sunnah wal jamaah
wali taati wal ibadah walil barakati wal karamah wala taj'alna wa iyyamal syarri wal dhuri wal fitnati wal dhalalah wal fitnati wal husumah innaka ala kulli syai'in qadir rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa sallallahu